ohoo , täpselt õigel ajal . Vabandust , kas siin on kollikütide koosolek ? saa tuttavaks , kollikütti . see lühike seal on Miisu . ta võib välja näha nunnu , aga usu mind , ära teda solva . muidu kratsib ta su silmad välja . järgmiseks on vältima auk . ta on kiirem kui reaktiivlennuk ja naljakam Xander õigus ise . ning ta oskab backflipi . ausõna , see siin on Paisaja . kohe saad aru , miks . legendid räägivad , et ta tõstis oma enda kätega kogu Munamäe õhku . anna teada , kui tõlget vajad . ja mina olen kapten , meie liider ja juht , kartmatu sõdalane ja surematu kangelane . igast küljest perfektne . koos oleme tapnud 1000 kolli ja tapame 1000 veel , sest me oleme kollikütid . Ah jaa , ja sinu nimi oli ? John . John , tere tulemast kollikütide peakorterisse . siin asuvad siis meil nõupidamissaal ning köök . köögist leiad värskendusi . alustame koosolekuga , palun tulge võtke kohad sisse . sa küll enne välja nagu kollikütt . no , tänapäeval nagu tulnuke . alustame sõjastrateegia ülekordamisega . oletame , et kollid ründavad meid siit , siis milliselt positsioonilt on meil neid kõige mugavam rünnata ? A5 . E6 . B8 . T6 , nalja teed vä ? ei , ega B8 maailm pole . lapsed , ei ole vaja vaielda . Teie kõigi vastused olid kohutavad . õige vastus on C4 . ei , mitte seal on nõgesed ju . Ära hüppa siis nendesse järgmine kord . ma üritasin backflipida . Ma tegingi backflipi . tegelikult me võiksime minna otse A1 pealt otse C6 , siis ju ei ole nõge , ei ole õge , ei ole mitte õhus , meil ei ole näopuud , on ju õedamad seal koha peal , et kui me läheksime sealt , siis me võime ju hoopis parema plaani välja mõelda või mis . mida vittu . Vau , pommisõja , milline suurepärane idee . selle eest annan ma sulle meie kollikütide tähekese . vabandust , mul on küsimus . Uus tulnuk , anna tuld . ma saan aru , et te tegelete täitsa siin kollide küttimisega ja puhaga . ma mõtlesin , et kuidas te seda teete , sest et kollid ei ole päris ju . kuulsite vä ? uus tulnuk arvab , et kollid pole päris . me veel näitame sulle kolle . kollikütid , sõtta ! Peeter , kas hakkate välja minema või ? vanaema , ma ju ütlesin , et kutsu mind kapteniks , kui mul on sõbrad külas . ole kallis , too poes saia . ei , vanaema , meil on tegemist . ära augu mulle vastu , Peeter . okei , no hästi . kollikütid , algul poodi ja siis sõtta ! kivi , paber , käed , 1, 2, 3 . kuidas sa võidad kogu aeg ? oota , sinu nimi oli siis ? Välk. Jah , ja pauk . ja välk . välk ja pauk . kokku . välk ja pauk . oota , aga kui ma peaksin nüüd ühe neist valima , kumba sa eelistaksid ? välk . ja pauk . ei pea kumba mõlemat , ükskõik . või siis ikkagi mitte kumba , kurat , ma ei teagi nüüd . et okay, no, väike , kurat . oi , kapten , mahu kombi teise . aitäh sulle . noh , mis ootate , lähme . kollikütid ,
Me oleme täna kogunenud siia selleks, et tõestada endale, milleks me võimelised oleme. Jah, kollid võivad olla suured, hirmsad ja surmavad. See on tõsi, keegi meist täna sureb. Ilmselt sina, John! Kollikütid, lähme ja püüame need kollid kinni! Mis mina tegema pean? See nüüd küll ei seletanud suurt midagi. Mis ma sellega peale hakkan ja... Ja kuhu ma oon portvelis on üldse nii ka võtta, kui ma selle võrguga siin jaman ja tähtsad asjad. Aga ma ei taha päris nagu metsa alla ka nii... Kas võtsin midagi valesti? Koll on siin! Alfa Bravo, Y8! Miisu, pommisea, teate küll, mis teha. Jälk, tõmba ta tähelepanu. Hei, Paksmagu, vaata, mis mul siin on! Oi, kurat! John, jookse luet! Miisu, granaat! Sa laita minna. John! Kas sa siin arust mingi nali või? Tead. Miisul oli tõepoolest õigus. Sa ei ole kollikütiks sündid. Tead, mine oota kuskil seal. Lihtsalt kuskil seal. Ja vaata, kuidas meie professionaalsed kollikütid ühe kolli kätte saamas. Ma libis... Mida ma üldse viskama pidin, ah? John. Lihtsalt mine. No miks sa siis teistega ei mängi, jah? Või, vabandust, kolle ei püüa. Sest ma tassin kindlaks teha, et sul kõik korras on. Aa, minuga, jah. Ei, minul on kõik väga hästi. John, miks sa tulid üldse siia? Kapten ju palus, et ma tuleks ja siin ootaks. Ei, mitte siia. Siia koosolekule. Ma ei tea. Ma nägin kuulutust ja ma suutsin enda lootused nii kõrgeks ajada, et tead, no... No, kas sa oled kunagi tahtnud kolle küttida? Ei. Lihtsalt, linnaelu ei ole üldse nii glamuurne, kui kõik inimesed arvavad. No, aga tegelikult sõpradel pole üldse aega ja ise ka mõtlen kogu aeg töölt ära tulemise peale ja noh, ma ei tea üldse, mida ma oma eluga teen. Aga äkki sa oled siis õiges kohas? No vaata meid. Me näeme välja, nagu me teaks, mida me teeme. Ei! Kogu aeg meil ainult räägitakse, et otsi töökoht, otsi naine, otsi mees, saa raha, ela elu, sa oled täis kasvanud. Aga keegi kunagi küsi, kas me tahame seda teha, kas me oleme valmis selleks üldse. Oota, kui vana sa oled? Me kütime neid kolle, see on ainult asi, mida me teha oskame. Ja mida me teha tahame? Ei tea, ilus lugu. Noh, mõtle. Tuleb üks suvaline tüüp linnast ja ta kohtab kampa. Noori.
oleme nüüd ausad, lolle lapsi, kes pole valmis ühiskonnas täitma rolli, mida nad peaksid täitma. Ja võibolla me oleme isegi sarnasemad, kui ma alguses arvasin. Võibolla tõesti. Oota, kuule. Oota, ma pean nüüd tööle minema. Sinna poole oli. Aitäh sulle, Miisu. Mine püüama kollid kinni. Tunnustan kui õpilas filmis praegu. Ma oleksime pannud, et tuleme siit kaudu. Ma ei ole elu siis konga kardiga maksnud paidid. Päris senti. Päris mugav. Noh, kuhu John Boys läks? Ta läks tagasi tööle. Ilma oma kohvrita. Me peame selle talle kohe tagasi viima. Nii, kollikütid, plaan järgmine. Lähme mu vanaema juurde, vaatame äkki John ootab meid seal. Kui ta just ära ei eksinud. Oh! Ja kui eksis, siis me võime ju lõkke teha, et ta meid üles leiaks. Siis võime kodu! Tavai, teeme ära! No aga siis on ju plaan paigas. Kollikütid! Ma tõesti ei jaksa. Lähme koju, tulge, lähme koju, ma ei jaksa enam, ma olen nii väsinud. Peeretasid või? Ei. Okei. No saa. Ei. Ma tunti, John, kus sa välja hüppasid? Ma tapsin kolli ära. Kas on väga suur? No räägi välja. Kas ta oli maa, õhk, vesi või tulikoletis? Oota, oota, oota. Kas see on mu portfeil? One, two, three, four! Slam dunk, are you ready?